Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Ariyahi daw kigod. Ariyahan mo kigod. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Ariyahi daw kigod. Pat good sana ang bubagsak. Pakotabi subad. We're gonna do the twist. We're gonna do the twist. And it goes like this. Come on, let's twist again. Like we did last summer. Yeah, let's twist again. Di magparerero. Di magparerero. Good morning, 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 good morning. Pilipinas, mga Bicolano, send mo ng Partikan Mundo. Welcome po sa programang Morning Hirit sa DCGB. Good morning na Legazpi City, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, send man na Partikan Mundo. Kasabay po niya to mga tugang sa Technical Department si Ronald Baldo. Sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Paluwas, Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta in the morning. Hindi po sa DCGB. Oy, good morning na Legazpi City. Mga Bicolano, send man na Partikan Mundo. Kagapay niya to dyan sa luwas. Kasabay niya to mga tugang sa Manibela. Boy Mata. Ang mata ng DCGB sa kalsada. Kumusta lamang po kita, Gabos? Ang mga tugang, syempre, ang report kan Mega Force Patrol. Kasabay niya to dyan mga tugang sa luwas. Kasabay niya to po dyan sa luwas, Sinda Alar Mario, Jomar Bien, Josh Babino. Siringman mga tugang si Karen Ala. Good morning na Legazpi City. Take me by my little hand, and you twist. On your mark. Get set. On your mark. Get set. On your mark. Good morning po sa mga parantabay niya to dyan sa Daraga. Asin po sa mga lugar na pinag-aabot kan sa tuyang broadcast. Good morning tabi sa mga taga-Daraga Public Market. Siringman mga tugang sa mga taga-Legazpi City Public Market, Albay Public Market. Gabos tabing mga market sa mga oras na ini. Good morning po sa Indo Gabo. Siringman mga tugang sa mga taga-Legazpi Port Area, dyan sa may coastal barangays ka Legazpi, Marayraga. Kumusta po ang sa tuya na mga may birthday ngunyan, magpaabot po din birthday greetings sa 0928-777-5548. Tapos sa tuyang Globe Tabi, 09 Is it the twister? 66-203-0034. Siringman mga tugang ang sa tuya at tabi ng mga mga ano yan, iba pang mga greetings, pwede man na maipadara. Lalo na mga tugang sa tuya sa ng cellphone number para pumadalitan niya tong mabasa. 0966-203-0034, 0928-777-5548. Right? Sige, aram mo niya tong mga tugang ang mga buena manong istorya, buena manong bareta sa Morning Hearing. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena manong bareta, mga tugang niya na pagkaaga di po sa Morning Hirit sa DCGB. Habang kamo padagos, mga tugang na nakaantabay dyan po sa tuya tabi na programa. Ramon tadawaan mga latest na mga pangyayari. Mga tugang sa tuya tabi na kapalibutan. Para masumadan niya to ang mga pangyayari dyan po sa mga lugar. Sandali lang.
tingnan natin ang mga latest tabi sa may brownout mo niyan Inutuntang ko niya tabi mga tugang schedule kang brownout. Ano mo niyan tabi Ronald? Pet sa 28 mo niyan Ngunyan pong pet sa 28. Igwa tabi ki brownout hanggang po sa aga. Sabi mga tugang Kanalbay Electric Cooperative by schedule brownout po ngunyan. Mga tugang na September 28 and 29, apektado po ang Washington Service Station Feeder 3. Para po dyan na apektado po yon Tagungtong, Recloser, tabi 9 a.m. to 5 p.m. Salbatana. 9 a.m. to 5 p.m. ang mga apektado pong mga lugar, ang mga apektado po na mga ay salamat unta ma-burnout kamo alas 9 na. Apektado ang programa ta. Apektado taban mga barangay kan Mariawa, Maslog, Humapon, Bagakay, Bangkiruhan, Imalnod, Bariis, Kagbakong, San Francisco, Buena Vista, Barangay Kabugaw. Iyan, porsyon Kandaraga, apektado man tabi ang Barangay Anislag, Kanarom, kasabay mga tugang ang Barangay San Rafael, Nabasan, San Vicente, Grande, and Ibaugan. Buda apektado ang bilog mga tugang na munisipyo kan nito. Dahil tabing kuryente yan. 9 a.m. to 5 p.m. Tapos mga tugang, ang rason da tabi, iyoan distribution mga tugang kan restoration kang distribution lines from single phase to three-phase line from Barangay Bangkiran, Legazpi to Kawayan, nito Albay. Yan, Yan tabi ang rason. At least lamang, baka lamang pag naayos na yan, di na kamutabi iki problema. Ni pansarong supas. Ni patabi ang sarong supas pa, mga morning heriters. May brownout man tabi, napiktado mga tugang ang feeder 1. Yan. Igaman tabi mga tugang ki brownout, napiktado tabi ang feeder 1. Henry M. Tabi. Kusog-kusog tabi nalkidit nal tagari luminuya. Hello. Sige daw tabi. Sige pa, dit pa tabi nal, dit pa tabi. Yan, okay na yan. May brownout pa na 8 a.m. to 5 p.m. Salbatana Henry M. In the morning. Nin aga hanggang alas 8 nin aga hanggang alas 5 nin hapon. Ang mga apektado man na lugar iyoan Sagmin, Barangay 7, Banyo, Bagong ay Salbata nakasabay sa Harongdeng Kuryente. Barangay 13 Ilawod West, Barangay 14 Ilawod Poblasyon, East Washington Drive, Rizal Street, Ilawod, Barangay 40, Cruzada. Yan Magakaigwa da tabi ki right way massive vegetation line clearing Salbatana. 8 a.m. to 5 p.m. Magigibon sana magpakaray kan maglimpya kan mga grabe ang mga kwan sa lugar na ini. Grabe ang mga pupurutulo na mga dahon-dahon sa palibot. Talaga, Talaga. Pag kita tabi ng mga taga-barangay Bagong Bayan, Barangay 8, brownout kita ngunyan 8 a.m. to 5 p.m. tabi, 8 a.m. to 5 p.m. tabi, ngunyan pong aldaw yan na 28 tabi kan Sabado 2028. Yan tabi mga yan. Congratulations! Yan tabian mga kwan Yan tabian sa tuya na mga latest natin. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Mga pangyayari po mga tugang sa tuya tabi na kapalibutan. Mga pangyari po sa satuya na kapalibutan, digdi po sa satuya na programa. Ang Department of Health Bicol, magkakaigwa tabi ki World Environmental Health Day, napig-apod na para mga tugang magkaigwanin selebrasyon kan World Environmental Health
concerns mga tugang sa satuyang lugar. Sigon sa informasyon na linuwas kan Department of Health, dideterminaron digdi ang may kinaraman po sa mga health factors, maasin iba pang mga kahilangan na dara mga tugang kan satuyang palibot. Sigon sa report na linuwas kan Department of Health, makakatabang ini para mas lalo mga tugang na magkaigwa kita ki awareness para po mga tugang sa satuya na karahayan asin iba pang mga koneksyon sa satuya tabi na kapalibutan. Yan. Mientras tanto, aramon ta daw mga tugang ang mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Jimmy, nasalita, nasa linya sa dagdag pong bareta. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga parantabay sa primerong story niya to. Kadaklan sa primero dia kan Oktubre filing kan COC sa Comelec. Nata daw iyuan napipili kan mga politiko lalo na sa mga halangkaw na posisyon pang probinsya na mapail tulos kan COC. Dahil ni na mga paurok taba pa kung sa intama iman ini tabi BP taparehas man sana mapail ki COC pagpara pa halawigon mo pa anas sundo mga pizza 3, 4, 5 sundo 8. Primerong nagkonfirmar kay ni sa Satuya na mapail pagka gobernador si Attorney Grex Lagman premier dia mapail siya. Ikadua, so barita niya to kaswapon si board member Dante Arandia, mapail man premier dia, kasod ma na ganun siya na, pigtaraas na ni Congressman Joey Salceda mga kandidato sa Pulangi, sa board member sa Albay, sa vice governor, then naihapot niya to sa congressman kan second district na mga gobernador, kuno arin an pag-file ninda, pagpa-share sa Comelec, an simbag sa Sakuya, October 1. Kaya sa October 1 tabi BP, talagang gipaw ang mga politiko mapasiring dyan sa probinsya sa mga halangkaw na posisyon tabi BP. Yes, aho. Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGV News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Basta Morning, Henry M. Sige, thank you, Jimmy. Sabi kan sa tuyang mga, excuse me po. Sige, sabi ni Dr. Cham, sabi ni Dr. Cham, baka lamang matabangan mo na matrace familia kan ina ni Papa ko sa Castilla Sorsogon. Ay, iba pala ni. Okay. Talaga, ay radyo din ni Tabi. Primo, 1950 pala na. Okay. Sige, thank you. Sabi ni Primong Cham, ang patanid nin madunong sa taong magdangog, urog na mahalaga, kisa bulawan na singsing o alahas na gibo sa pinakapinong bulawan. Yan. Ang lulo mo palan, Dr. Cham, naging alkalde kang rapo-rapo, adi. Ha? Naging alkalde palang kang rapo-rapo ang lulo mo, adi. Ha? Sabi ni Paring Ray, today, if you hear His voice, do not harden your heart. Hebrew 3:15. A blessed Saturday everyone. God bless, padi. Pakigrit man tabi, happy birthday sa duwaming aki na si Ray Salin Romero. Adorable na birthday ngunyan. So inaanak ko ini padi. Birthday pala ngunyan kan sa kuyang inaanak, ha? Sa kuyang inaanak sa kasal. Ihada, happy birthday, Ray Salin Romero Adorable. Yan, na nasa buhi Camarinesor, buda si Reynalyn Romero Bilyodo. Birthday tabi sa September 29 sa Agaman, Domingo sunudan. Ano pa di? Sunudan pa di pala ang birthday kan mga aki mo, di? Sabi ni Pading Ray, I love you, padi. Talagang di ko talaga, padi Matios, na di ako mag-I love you. Di Matios, padi.
Good morning, Padi. I love you to, Padi. Denanggan ngaya, Padi. Denanggan ngaya, Padi. Kaya, Padi. Denanggan ngaya, maka I love you ngunya naga. Alright, basahan ta ka mo kirawit-dawit. Ang titulo kang rawit-dawit na pinadala sa ko ni Padeng Ray, habang may buhay, may pag-asa. Una ka, Panginoon, sa amin pong lahat. Sa mga pinagkaloob mo, marami pong salamat. Sa lahat ng biyaya, bigay para sa lahat, para patuloy na mabuhay, na ikaw ang may hawak. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Ano mang meron, tayo ay pangalagaan. Ipagpasalamat mga bagay na nakamtan, na nakuha sa maayos at malinis na paraan. At doon sa wala, tayo'y magsumikap. Huwag maging tamad, kundi magpakasipag. Huwag po ang sarili ang ating hinahamak. Lumapit tayo sa Diyos at magpakatatag. Ang buhay sa mundo ay maraming pagsubok. Pagsubok na kung minsan sa kabiguan nahuhulog, pero may aral din tayong napupulot na tayo ay lumaban at walang susuko. Pahirap sa iba ang takbo ng buhay. Sa pagkainan, minsan sumasablay. Hirap na sa trabaho, maging hanap buhay. Meron pang may sakit sa banig na karatay. Mga kawawang batang kulang sa suporta ng kanilang magulang na kinakapos sa pera, sa kanilang pag-aaral ay nararanasan pa kakulangan sa pagkain, baon at iba pa. Mga magulang na halos walang aksaya sa oras, subsub sa trabaho na siyang tanging lunas, para pamilya maiahon sa gutom dinaranas. Kahit man lang konting hirap, mabigyan ng wakas. Patuloy lang po tayo sa gawaing matino. Mayroong awa ang Diyos, wala pong susuko. Huwag panghihinaan, mayroon ding kaloob. Sa bawat kahirapan, may sukli ang pagod. Katatagan, kalakasan, iyon ang kailangan. Sa pananalig natin, tayo'y susuklian ng mahal na poon na ating kaligtasan. Siya lang, walang iba, ang sagot sa kahirapan. Ang tamang kasagutan na siyang magdadala para tayo'y may ahon sa mga problema. Ang panalangin lamang makakasalba dahil habang nabubuhay, laging may pag-asa. Yan, the best, Padi. Tunay. Sabi nga na dyan sa first week ka na dangog ko, tunay yun. Tunay yun, Padi. Maray na agad tabi sa imo. Padeng Ray, dyan po sa Barangay Tula-Tula. Dyan po mga tugang sa Legazpi City. Good morning, Padi. Same to you, Padi. Bueno, mga tugang, 5:30 na sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Dali, bakit na po nag-off ini? Madali lang Ramong tanawan mga headlines kan mga bareta. Hali po dyan mga tugang sa News Base kan DCGB. Kasabay sa News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Ano lamang yan? Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Pass ako. Pass. Yung ani. Sa lunan ko pa di, guminatul-gatul. Takas hapon, malipot naman sa dinumanta. Iyo. Kaya nga ni, nag-iskim na Salbatan ng lipot. Pero si Chief Ramir, gano'n na pigbali? Siyempre. Nakating-shirt. Kumbaga sa apat ang sa iya. Grabe ang jacket niya.
Malipot. Grabe diba? Okay. Okay, Mhm. ano tanto, vacation service credits ka mga public school teachers, dinoble ang debit. Mhm. Death penalty, reforma sa mga leyes, isinulong sa POGO, AGQ probe. Mhm. Pantang si IDG Chief General Torre handang hanapon sina dating presidential spokesperson Harry Roque asin dating Bucor Chief Heraldo Bantag maski magtago pa ang mga ini sa arom kandaga. Talam. Arugong ko ngaya so ginibo ko kay Kibuloy. Puro talam. Hindi ba kaso nagpaluwas kay Kibuloy? Aber daw. Jeep na pandagat, isinapubliko, test drive ginibo sa Samar. Mhm. Matindi, owner type jeep, Aha. ginibong pampasahirong pandagat. Ibang klase man adi. Naglataw sa jeep sa dagat. The best. O yan naman, maarog naman. Yan naman, pasiguro tayan. Tadyan ka na ko naman ang kaniba. Sa ibang nasyon naman yan. Roger. Di pwede siya pa di sa dagat, pwede siya sa daga. Oo. Amphibious palan. Ang guminibo pati, taga Masbate. Salbatan, ano? Owner type di pa di Owner type jeep. Di naglog ito sa tubig sa laog. Daita, inali na sa transmission. Lataw sa dagat. Lataw sa dagat. The best. Mhm. Oo. Mm. Alis ko, gustong ibalik kan DOJ sa kustodiya kang PNP. Nata na naman. Mas kampante da si Secretary na duman sa PNP ta sigurado da ang ano yan, An? mga bantay. Okay. May understand to South Korea, pinasalamatan ni Presidente Marcos Jr. Philippine Coast Guard, may bago ng spokesperson, ma-retire na sa Lunes, si Rear Admiral Armand Balilo. Aha. Ay, so kwan ini kwan? Bago relative dicto ini? Dr. Balilo? Iyo ganun Balilo mo baga. Oh, yun adi. Rory Mission, matrayumpong na ilansar. Ay, nakalusot sa kunya na. So, BRP Lapu-Lapu. Naiatod sa mga supply duman sa Sierra Madre. Pagproseso sa mga dokumento ka mga Pinoy sa Lebanon, tigidali na kan Philippine Embassy para sa simpleng maiwasan repatriation. Ang problema ta pinundo na so biyahe kan aeroplano. Dating PCSO General Manager Royina Garma, inimbelto sa pagadan sa sarong opisyal kang PCSO. Dagiton dyan si Kwan, heblado dyan si Abante. Grabe, nakakalain ka, no? Natarugan pa rin si Abante, adi. Bago pastor yan, o bishop, sa Kwaninda. Dahil ko kabisado, sabi. Oo, natarug. Dagiton, hebladon siya. Talagang, kumbaga ngayon, binibigyang din ang bawat... Oo, sabi ni Congressman Barber, thank you, Your Honor, bigyan nyo ng tubig si Congressman Abante. Pangyari sa mahaba ka. Okay, Misamis Occidental pagdeklarar na insurgency free matapos ang 5 dekada. Nagkapirang POGO executives, pinayada ni Alice Gu para na magtaram. Okay. Magpreparar. Sa Lunes, Ano may Martes, merong aldaw kang, kan Oktubre, may increase. Bilang guminatul sudungo ko. Napatsing lamang kita. Pero, baguman masyado. Dit sana. Dit sana naman para mabawi na sa mga renulba. Ayan, okay. Okay, dito yung mga headlines nyo na pagkaaga ito yung POH Enterprises sa napon sa namis ni Mrs. Raul sa Calyo dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo POH niyan sabi konektado kung maski daing load. Oy, happy birthday pala kay Marlon Atun. Ay, si Kwan, taga PIA. Oo. Di ba? Tapos si better half ni partner Alarmario. Ay, si Madi. Oo. Mading, si Analisa. Mading Charis. Analisa. Analisa. Analisa palan. Sus ko. Ayan. Mading Analisa. And siyempre sa kuyang... Di kita madahan ni Paringal ng himirindalan. Mga sarawa, pamahawan. Sarawayon niya ka mo. Si Sister Hedelgard
Aha. Luella Baruma. Ayan. Mhm. Happy birthday, sister. Aha. Okay, siyempre, kay Jill Lim. Happy birthday, man. Mhm. Okay, BP, ang mga headlines. Sini po si Party Love. Dahil iba, thank you. Bye-bye. Good morning, Paringmar. Newspaper front page. Ronald, pwede mo Enot sa tabi na morning din hirit. na Newspaper window front kang page. aircon Enot pampangon. sa morning hirit. Nagilawag sa dungo ko. Alright, o sige, thank you Paringmar sa mga headlines in the morning. Sandali lang po at alamin natin ang latest tabi sa report sa kamugtakan kampanahon. Yan, madali lang tapudang ko ang pag-asa ha. Baka lamang makahurong kung niya na aga si Singan isa kuya na paborito Janal. Si Alexis. Kampangon mo din na inawin doon na diyan sa may sa imo. Uy na sa niya sa baba yan. Ala. Nagring tabi ang pag-asa. Na lang. Tara montada. Hello, good morning, Sir Henry. Good morning, amigo. Paguna ko Milvin ang duty ko niyan sa Alexis. Hindi po, sir, ako ngayon. Oh, hain sa Alexis ko niyan. Nasa Indatabi, sir. Taga sa'yo nini. Kung ano, di ako nagkakamali, taga dito ako. Bata, pag di ko siya nadadangog urual daw, mamundo na ko. Sige po. Grabe nga yan eh. Okay, sige amigo, under katabi sa forecast ko niyan daw. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kang DCGB, sa nga na pet sa Setyembre 28, 2024, sa aldaw ng Sabado ng pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Julian ay na-maintain niyang sa iyang kusok habang ito po ay nagbuhuway pahirap pa tungo sa sa bahagi ng kadagatan kang sa tuyang nasyon. Asin kasabagong alas 4 kang madaling araw, ang tropical depression na si Julian ay piga-calculum na sa distansyang 400 km isa papari Cagayan o nasa distansyang 630 km northeast sirangang kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 18.6 degrees north, 125.4 degrees east. Tagli ang kusog na duros na abot sa 55 km per hour. Kasin pagbugsukan duros na abot sa 70 km per hour. Naghihiro pa siring sa sulnupan sa rekas na 10 km per hour. Ang tropika, nung niya nakataas man ng bandera sa may bahagi kang Cagayan, kay ng Babuyan Island at sa eastern portion of Apayao. Ito pong si Bagyong si Julian ay pigalaoman po na medyo maluway po ulingon niya na pagka-aldaw habang nagpapasiring po sa may surkang sa tuyang nasyon. As in, pigalaoman man na hindi po ay pwede pong niya na pagkaldaw ay medyo mabagal pa at mag-recurve at ito po hanggang sa hanggang saldaw ng Domingo asin dito po ay igalaw man na pwede magkusog ito tropical storm category. Mantang sa Kabigulan, makaka-experience siya ni Magya mo panganuron sagkot sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga baguran o pagkilat, pagdaguldol. Ang parosay maluya sagkot sa moderato na hali sa sulnupan sagkot sursulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabigulan magiging banayad sagkot sa moderato ang pagukol. Temperatura pigilauman po 25 sagkot 33 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasubagong alas 5:34 din pagkaga. Kasi masulnop at yan alas 5:37 din pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:39 din pagkaga. Ini si Melvin Almohela, reporting line, haliditi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Hello amigo, dahil man kita bakoy ko pa ibang low pressure na na-develop. Dahil naman yung man lang itong saro. Meron po tayo sa labas ng PAR at ito pong nasa labas ng PAR. Ang pangalan po kauni is
international name ito pong tropical storm Jebay. Pero ito pong si Jebay ay hindi mapigalaoban na malawag sa at magre-record labang po ito. I see. So, Deki, ano man na maraot ng panahon na magkakapit to sa Bicol Region, tabi, ano? Ito lang po, ito pong southwest monsoon sa masunod na aldaw sa masunod na semana, pero makukuha na talagang grabe yung epekto po. Ayan, very good. Okay, salamat amigo. Mabuhay ka mo dyan sa pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. Mabuhay and God bless po. Thank you very much. Thank you so much, mga tugang Melvin Albuela sa lagay ng panahon. Kumusta lamang po kita, kabos? Mga lola, mga lolo, mga lola, mga misis, ha? Ang sa tuya at tabi ng mga maedad na dyan na nag-antabay. Ayos! Kumusta ang mga seniors? Mga lolo, mga lola, good morning po. Enjoy. Naroon mo man ang mga kantang ini. Di man aram ka ng mga teenagers siningon yan. Yeah. Alright, i-text na tabi ang sendong mga greetings na papasadahan tayan pagkalipas kang report ni Joshua. Sandali lang ta si Joker. Garamay text si Joker. Yehey! You are on time. God bless you. Latusod pa ka na Joker na. Paguna ko kung anong pigiyihin mong salbatana ka. Good morning, amigo. Mabuhay. Report. Hali po dyan sa luwas. Kasabay si Joshua Bino. Joshua, good morning. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga parantabay. Pag may namimiss ka baga, mamundo adi. Ha? Pag may namimiss ka baga, mamundo adi. Naman talaga. Diba? Utungan, uto si Kwan, pag-una ko na ka-duty, si Alexis, si Melvin pala. Pero okay man. Tingkot ka ngayon. In the interest of public service, sinako ko sa forecast ni Melvin. Dito pang ma-reject. Kaya nga, late pa, kung ba ko sa Alexis ko, tabo ko ako on sa forecast eh. Garing day off pa lang. Kaya si Melvin, okay na ito kay Melvin. Diba? Pag bako si Alexis pa lang, dahil malalawas ang bagyo. Garo day ko kursunada. Day ko kursunada. Diba? Naligawan ko palang dito. Sorry. Dito, kumusta ka pala ni Ate Rochelle? Rochelle na Armenia? Oo, namimiss ka na daw. Ayan. Pambira na, pagsimbagon sa text. Sa bagay, iyo pala. Okay nantig? Okay ba nantig ako? Baka nagdagog si Manay Fingon yan. Ana. Dahil nagmataram? Naluyan mga post ko niya ni Rochelle. Gusto ko, sa mga post niya, sa the best dabi. Gusto ko itong mga post niya kang inot. Ade? Maluyan ko niyan? Di lamang ako kikalintura. Busy? Ha? Busy ka raw? Busy sa trabaho. Diba? Kapag may namimiss ka, mamundo ka, di? Po. No, di ba? Dito man ko tulos. Isa namimiss mo? Ha? Sai? Iisa lang. Iisa lang. Grabe naman talaga si May. Grabe naman ang kwan sa imo ni May. Ang tama ni May, di? Opo. Opo. Oh, sisi na May yan. Isa lang. Kung lang bagang may kita na midbid? Ha? Po. Ha? Po. Isa lang, siyempre. Isa lang. Okay, go. Ano nangyari dyan? Yes, BP, magayon. So, naging dalagan asin matrayumpo. Ang inot na daw kan Renewable Energy and Investment Summit. Aktibidad ini kan Philippine Movement for Climate Justice asin kan Provincial Government of Albay. Naginibo kasuod ma asin magpapadagos man ngunyan na aldaw sa Oriental Legazpi City. Nakasentro ang diskusyon kasuhapon sa mga rason asin importansya kung nata kinakaipuhan ng mag-invest kita sa renewable energy. Sa naging diskusyon ni Mr. Ian Rivera, ang National Coordinator kan Philippine Movement for Climate Justice, tigdiskuter niya so nagkaperang nahiling niyang rason
kung ata magayon na mag-invest na sa renewable energy. Pinut kay ni Tabi BP Henry sigun kay Rivera. Repara na yan ang nagitinding init kan panahon na namamatian ta sa tuyang mga lugar. Iemplo ang mga haralawig na El Nino sa nagkaperang mga rehiyon, probinsya, digdi sa nasyon kan Pilipinas. Asin kung makamati kita nit init talagang matindi Tabi BP Henry na kung minsan apektado ang dalagan kan ekonomiya pagdunor negosyo. Dahil sa matindi man na init kan panahon, asin ang epektong dara kay ni pagabot sa climate change. Ikadua, iyo ang sigun kay Rivera, ang elektrisidad, kuryente digdi sa Pilipinas, mahal asin minsan unreliable. Bagay man na totoo, takon minsan baga bigla sa nang minalangkaw ang bibayaran to sa singil kan kuryente. Pangatulo Tabi BP Henry, dakol sigun kay Rivera ang mga komunidad na naka-star harani sa mga fossil plants na iyo ang kumbaga apektado ang sa indang salud dahil sa epekto man kay ning fossil fuel. Pang-apat sigun kay Rivera, may mga lugar digdi sa Pilipinas na sagkod ngunyan dahil pa nin serbisyo, dahil pa nin supply nin kuryente. Dagdag pang rason ni Rivera, ang kantidad kan renewable energy nagiging competitive na, mas barato kumpara sa mga imported na fossil fuel na sigun sa iya very much expensive. Kung kaya nagbubutwa man sa ururon kasuhapon na kung maging renewable energy ang magdalagan digdi sa probinsya kan Albay, pwedeng maging susi man ini sa mas buro barato Tabi BP Henry, halimbawa sa kuryente. Kung kaya sa pangaduang aldaw ngunya na pagkaaga, nakatalaan na diskreto rin man ni Governor Edsel Grex Lagman kung ano ang magiging roadmap ang renewable energy digdi sa probinsya kan Albay. Kailan ta sa Memorandum of Understanding na pinirmahan kan provincial government asin kan Philippine Movement for Climate Justice, magtutuwang ang duwang ini para maabot ang 100% renewable energy pag-abot kan taong 2030. Sigun kay Governor Lagman, kumpiyansa ini na mapagpapaluhay-luhayan ang siring kay ni Tabi BP Henry katuyuan pag-abot kan 2030 ang probinsya kan Albay renewable energy na ang gagamiton. Yan Tabi BP, ang dagdag na istorya taod-taod, abangan ang sumada kan bilog na nangyaring aktibidad. O yan, kaibahan ko si Boy Joshua Bino, DCG. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Tantod pag-orestoryahan tayan. Mga tugang na may connection Tabi dyan sa kwan, may connection Tabi dyan sa kwan na yan. Ha? May connection Tabi dyan sa renewables. Yan. Good morning, Tabi. Nabilot ka po yesterday kang birthday greetings in German. Di ko nagkasarabutan. Dr. Jing, di ko Tabi, Dr. Jing, nagkasarap, nagkapronoun. So, kung ano itong mga terminolohiya na German, nga ni na tataramon sa Sudats baga, Gotemteng, King Tim, Gotempong, Gotem, Vinlong, Gote Machu. Bini Mecho Dichumom. Good morning, Dr. Jing. Mabuhay ka, Tabi. Regards, long time no see. Tuloy-tuloy ang mga balita. I-text na Tabi, mga tugang, ang mga birthday greetings in the morning. Papasadahan ta Tabi yan. Ngunyan Tabing pagkaaga. Good morning, Tabi, kay amigong Elmer Bass. Yan, amigo. Uy, nag-birthday ka pa sana, ha? Belated happy birthday, Tabi, amigong Elmer. Elmer Bass, belated happy birthday. Yan. Mabuhay ka, amigo.
Regard sa imong lalab, semisis, bas, uda tabi sa imong bilog na pamilya. Yan. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jomar, nasa linya. Good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag na bareta na tatawan ko niyan in atensyon kan Malinaw PNP sa indang mga pagkikipag-olay sa mga civil society organization para mapagulayan ang mga suporta kan mga ini sa Philippine National Police sa mga kampanya kontra sa illegal na drogasin sa mga kriminalidad. Nakalis na aldaw ang Malinaw PNP sa panginat ni Police Captain Ivan Villanueva, iyo naglansar na naman nin symposium sa mga civil society organizations digdi sa Malinaw, may koneksyon sa BIDA program o ito bagang kampanya kan PNP na buhay ingatan drogay ayawan o BIDA. Katuyuan kan pagkikipag-olay kan tabako o kan Malinaw PNP digdi sa nagkapirang grupo kan mga civil society organization iyuan makuhaan sa indang suporta tangani na matabangan ang mga autoridad sa pagmomonitor kan mga illegal drug activities asin iba pang criminal activities sa indang lugar para mapapasil ang pag-eradikar kan mga ini sa mga lokalidad. Magigirumduman na halos daing aldaw na daing pinagigibong araw kaining aktibidad ng Malinaw PNP bakusa na rigdi sa mga civil society organization maging sa mga kabataan sa pagpapadagos kan sa indang kampanya o kamabutan na mai-involve ang komunidad sa paggortar kan mga illegal na aktibidad sa kapalibutan. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Ayos, mga Mr. and Mrs. Maraynaga po. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwa. Sige, ano mga birthday greetings natin in the morning? Pasadahan ta daw tabi nyo yan na pagkaaga. Happy birthday po. Pakigreet po, happy birthday kay District Engineer Warren Azotea. BE, happy birthday po, DE Warren Azotea. Belated happy birthday tabi kay Jasmine Natugang ko. Rhea po ini. Good morning, VP. Rhea, good morning. Happy birthday da sa tugang niyang si Jasmine. Maray na aga. Good morning, Tabi. Happy birthday. Happy day. Mayroon pa ba? May pahabol. Good morning kay Bossing Leonito Gaberia. Sabi ni thanks much, great. Okay, sige. Successful daw so mobile blood donation. Naka 87 bags po kami out of 111 blood donors. Oy, salamat ha. Good morning tabi kay Nurse Rose ha. Kay Madam Rose ha, Nurse Rose ng UST Legazpi. Buda kay Busing Edgar Adra. Yan ha. Good morning tabi ha. Busing Edgar Adra. Maray na aga. Regard sa mga taga University of UST ha. University of Santo Tomas Legazpi. Magandang morning tabi. Pero buda sa mga taga Divine Word College of Legazpi. Maray na aga. Yan ha. Just Vin po ito. Baka kaya magtampo. Sorry. Paguna ko na pasala lang sa pag-type mo sa keypad mo. It's all the best. Just Vin palan. Pagpangyari, paguna ko Jasmine. Happy birthday. Nasa isip ko kaya Ronald si Jasmine Nal. Nasa isip ko si Jasmine eh. Jasmine palan. Pagyari sa maabaka. Sutugang ni Rhea. Good morning, Tabi. Happy birthday, Jasmine. Yan. Happy birthday. Jasmine. Good morning. Happy birthday. Ngunya na aldaw. Yan. Ha? Nasa isip ko ya Ronald, si Jasmine. Nato si Jasmine tapi may ko na rumduman nal. Ano do ininal? Ano do ininal? Tagaro si Jasmine gari pinmi kong nasa isip pa.
Okay na ba tayo? Good morning, Tabi! Madam Rhea, maray na hapon. Para isip muna naman. Good morning, Tabi. Ugmaon si Yugod pineta kang Jasmine imbis sa Jasvin. Good morning, belated happy birthday po kay Auntie Estela Perdigon Chu. Ano pagbasa kay Chu ni Renen? Oh, happy birthday, Tabi. Sabi ni Renen, Auntie Estela Perdigon Chu. Yan. Good morning. Happy birthday. Di ba? Happy birthday po. All right. Sige, meron pa ba? Mayroon pa ba tayong greeting? Ay, wala na. Kulang sa mga greetings tangon yan sa my birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Sabi kan mga mayo na, sabi kan mga taga Naga. Sige, o digdi na lang kita. Tabi ay dakulo na kondigdi. Bata kadakulkan sa tuya ng mga listeners tabi diyan sa luwas. Good morning from Bangkiruhan, hali po sa pamilya Tilan. Yan. Sabi ni Jerry, good morning amigo. Jerry Tilan. Good morning diyan po sa barangay Bangkiruhan. Kumusta amigo? Sa mo mabuhay katabi. Happy. Good morning bako, happy birthday. Aileen Mirapuentes, good morning Tabi. Lads Bueno, good morning kay Charlie Mirasol ng Sipidra Galbay from Lads Bueno ng Binyan, Laguna. Sabi ni Maki Importante from Pangasinan, good morning Tabi. Nakaantutok sa tuya niya na pagkaaga. Siring man si Homer Lola, good morning. Si Ma'am Tess de la Torre Marchan, ayos naman ang sa imong tugtog, napabayli lugod ako. Good morning Ma'am Tess. Anita Armstrong sa Melbourne, good morning Tabi. Larry Marisa Bonggalon Molina. Yan. Binabati ko po ng 34th happy wedding anniversary ang sa kuyang agom na si Marisa Villamocho Molina. Thank you po from Timor Leste. More power sa DCGB. Kumusta na dyan, Migo? Yon baga ngunyan, hanggang ngunyan si Congressman. Siya nga nito, si Congressman, baga, sa Timor Leste. Yan. Monique Talde, God bless po sa mga takers bukas. Uy, sa agad Domingo, adi. Gapalang ki examinasyon, ha? Para po sa, ano yan, ha? Sa mga gusto tabi na magkuakan licensure examination for teachers. Yan, ha? Good luck tabi sa Indo, mga ano yan, mga kababayan. Mabuhay. May tula di sa kuyang pinadara. Ang saro sa bagutang contributor, ang pangaran tabi si Cuentista. Yan. Cuentista. Yan. Sabi niya, ang titulo kantula niya, Bukang Liwayway. Yan. Ha? Gawa na kita kidagdag na contributor. Salamat ha sa tuya tabi na contributor sa programa. Cuentista ang pangaran niya. Bukang Liwayway. Bukang liwayway ng bagong umaga. Pagpapala ng Diyos ay laging nakatalaga sa bawat Kristiyano na mga anak niya. Pasalamat araw-araw at pinupuri siya. Pagpupuri sa Diyos ay dapat nating gawin sa bawat araw na bigay niya sa atin. Maglingkod sa kapwa ay palaganapin. Ibahagi ang kanyang salita na kailangan nating sundin. Bilang isang tunay na Kristiyano, gawin ang habilin sa atin ni Kristo. Mahalin ang kapwa at tulungan ito sa anumang bagay na mayroon tayo. Ang Panginoong Hesus sadya tayong mahal.
dahil ibinigay niya ang sariling buhay sa pagtubos niya sa ating mga kasalanan upang mabigyan tayo ng walang hanggang buhay. Pagtanggap kay Jesus bilang Diyos at tagapagsalita o tagapagligtas sa ating mga puso na siyang nararapat, walang saysay ang buhay pag di ito naganap. Langit inaasam, hindi ito makaalpas. Habang maaga pa itong ating gawin, magsisi mga kasalanan na nagawa natin, tiklob tuhod itong ating idalangin na ang mga kapatawaran ng Diyos atin itong kamtin. Ang hingi ko ngayon sa mga tagapakinig, nitong programa sa radyo, pag iyong narinig, buksan ang puso mo at laging makinig para tagumpay sa buhay ay iyong makamit. Huwag mag-alpag-alinlanganan ang pananampalataya. Buang puso mo sa Kanya'y sumasamba. Tagumpay ang buhay at parang pag-asa para pag tayo'y namatay, tayo'y kapiling niya. Mahalin ang kapwa, magin ang pamilya. Sa araw ng linggo, tayo ay sumimba. Huwag makakalimot na tumawag sa Kanya. Sa oras ng kapighatian, higit nating kailangan siya. Sadyang mahalaga ang oras na ito, pagkat di natin alam bukas kung buhay pa tayo. Gawing kapag-ipakinabang bawat araw na dumatal sa'yo para lubos ang ligaya na makakamtan mo. Bukang liwayway na may panibagong pag-asa sa ating mga buhay ng pakikibaka. Habang nabubuhay, gawing mahalaga ang pagharap sa bukas kasama ang pamilya. Maligayang tunay ang pag-Diyos ang kasama. Sa araw na pagkabuhay, labis ang ligaya. Pag-asang inaasam na makapiling siya sa kabilang buhay pag tayo'y naroon na. Huwag mag-atubili na siya ay tanggapin. Buong puso't kaluluwa na naglalang sa atin, hindi magsisisi pag siya ay kapiling. Pasalamat ay ibibigay sa Diyos at siya'y purihin. Maraming salamat po sa iyong pagbasa. Sir Henry Maceda, naway di ka magsawa sa kontribusyon ko sa iyong programa. Naway kapulutan ng aral at maging gabay niya. Masugid mong tagapakinig, kwentista. Yan, the best ha. Good morning po. Nagidi ka sa hapon may darapating ano ini ano yan, mga garsugari baga cookies. Ade, sabi ni igwa akong natungko sa na Dutch word lock. Ano pag-pronounce kaya natin, Marcia? Lacker, masiram, like, masiram. Dank, you will, thank you. Pagkari Ate Marcia, pahit muna naman. Good morning to everyone. Salamat po sa magayon na tulang binasa tahali kay kwentista. Bueno mga tugang, tayo'y magsihanda na sa balita ngayong umaga. Dito po sa Morning Hirit, iyo pong maririnig na mga balitang may init na importante sa masa. Mga taong nakikinig ngayon, dapat tayo maghanda na habang nagkakape at umaalmusal pa. Ang GB News Express ay susunod na. Mga balitang may init, hali po galing sa newsroom ng DCGB na number 1 na sinusundan ng tao. Standby na po at susunod na ang ilang patalastas. Makalipas nito, susundan natin lahat na balita sa lokal, nasyonal at iba pa. Siguradong balita na totoong ginawa. Ang inyong lingkod, Henry M.
Mabuhay! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ubo, premang nakabara. Hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6 Gs, oras po sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, 400 na mga mangrove propagules pigtanom. Kan mga empleyado kang DNR sama nito. May kinaraman sa obserbasyon kan marine, kaya Maritime and Archipelagic Nation Awareness Month. Department of Agriculture Bicol nagpatanid sa publiko kontra sa personang nagagamit kan pangaran ni Department of Agriculture Bicol Regional Director Rodel Tornilla sa Viber as in Facebook account. Salado National Vacation Service Credits kan mga public school teachers dinuble kan DepEd. DepEd na pandagat isinapubliko. Test drive ginibo sa o kaya jeep na pandagat isinapubliko. Test drive ginibo sa Samar. Sa ibang nasyon, Palestinian President Mahmoud Abbas hinagad sa UN na pugulan ang Israel. Sa Business News, DA planong puunan ang implementasyon kan 5 billion pesos na buffer fund para maipabakal sa baratong presyo ang basic commodities. Health News, mga jóvenes na nagagamit ng e-cigarettes, mas halangkaw ang tsansa na manigarilyo sa sendang pagurang sigon sa mga eksperto sa salud. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal. 400 na mga mangrove propagules ang itinanom kan mga personahis kan DNR sa Bicol sa barangay Kabakungan, Manito, Albay. Katakod kan obserbasyon kan Maritime and Archipelagic Nation Awareness Month o MANA. Ngunyan na Septyembre, sigon sa DNR Bicol, katuyuhan kan aktibidad na mapakusog ang proteksyon kan kostales na lugar sa riyon, mapagulan ang pagkakaigwan ng shoreline erosion asin matawanan nin harong ang malalain na mga marine species o species. Paliwanag kan ahensya ng MANAMO minaserbing importanteng paagi para mapalangkaw ang kaaraman kan publiko manungod sa sitwasyon kan maritime asin archipelagic o kaya archipelago asin maipromotir ang pagkasararo para maprotehiran ang marine resources. Sinabi ni DNR Bicol Regional Director Francisco Milla Jr. ang importanteng papel kan mangroves para sa pagmitigar kan epekto kan climate change sa palibot, partikular na ang mga kostales na lugar sa rehiyon. 8 mga establishmento sa Tabaco City asin Bakakay, Albay binisita kan mga personahes kan Social Security System o SSS bilang parte kan sa endang Run After Contribution Evaders o RACE kasuhapon. Ang aktibidad pinaginutan ni SSS Tabaco Branch Head Susan Malubag asin Attorney Ara Jolie Rotogal. Ang SSS Legazpi Bicol Luzon Division kung saan pinasyarinda ang duwang birthing facilities, tulong punerarya, sarong tindahanin pagkaon, machine shop asin sarong resort. Kadaklan sa mga ini anday naghulog kang kontribusyon kan sa indang empleyado asin ibapang dai ipinarehistro sa SSS ang magtatrabaho sa inda. Piglinaw ni Malubag na ang RACE bako pangharas sa mga establishmento de negosyo kundi saro sa indang paagi para maparumdom ang mga negosyante sa indang responsibilidad na bayadan ang kontribusyon para maibitaran ang anuman na penalidad.
Mientras tanto, nagpatanid po mga tugang ang Department of Agriculture Bicol sa publiko manungod sa mga personang nagagamit kan pangaran ni Department of Agrarian Reform o kaya Department of Agriculture Regional Executive Director Rodel Tornilla para sa Peking Viber as in Facebook account na naghahagad nin kwarta sa mga suppliers as in manlain na contractors. Sa abiso na ipinaluwas kan ahensya, sinabi kay ni na nasabing account sa social media anpeke mantang ang DA Bicol as in si Director Tornilla dahil nung kaghagad nin kwarta kasalidan nin anuman na serbisyo sa programa kan ahensya. Katakod kay ni inabisuhan niya ang gabos na maging vigilante as in dahil basta-basta makipaghuron o makipagtransaksyon sa mga kadudadudang mensahe para daw day mabiktima nin panlalansi. Report, mga tugang, hali po dyan sa luwas, kasabay si Joshua Bino. Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, tulupong mga munisipyo as in 12 barangay sa Bicol Region, ang naidugang sa listahan kan mga lugar na nahali sa impluensya kan illegal na droga. Inang naging resulta kan deliberasyon kan mga miyembros kang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing kan nakalis na aldaw sa panginginot ni PDEA Bicol Regional Director Edgar Jubay. Sigon kay Jubay, kaibahan sa mga deklaradong drug cleared ang munisipyo kan San Jose Panganiban sa Camarines Norte as in Castilla. Gubat sa Sorsogon, inaprobaran man kan komite ang parehong deklarasyon kan 12 barangay. Ali sa Albay, Camarines Sur, Catanduanes sa Masbate. Kasabay pang retention kan 12 barangay na inot nang naideklarar na drug-cleared barangay as in 25 iba pa na kumpirmadong drug-free barangays. Siniguro ni Jubay na padagos ang inisyatibo ninda para mapugulan ang proliferasyon kan illegal na droga sa riyon as in mailikay ang mga Bicolano sa impluensya kay ni. Alas 6:16, mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, liglig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang alas 8, alas 6:20 oras po sa Pilipinas. Padagos kitang unyan sa mga bareta sa lado national. Mga barangay health workers, gusto ni Senador Bongo na mataunanin halangkaw na monthly allowance. Sigon sa iya, kinakaipuhan na daim malimangawan ang mga barangay health workers o kaya mga BHW na iyon saro sa mga pinagtitiwalaan may kinaraman sa pagmomonitor kan sa tuyang salud. Kinakaipuhan man na bantayan ang pangako kan Department of Health na i-release ang sa indang Health Emergency Allowance o HEA na kan uminagi pang pandemic dapat na itao sa inda. Matatandaan na sa Senate hearing kan Health Committee na corner ni Senador Bongo ang Department of Health sa delayed na bayad sa health workers kung kaya minagpromesa ini sa senador na itatao sa mga BHW ini ang benepisyo sa lalong madaling panahon. Pero para masiguro na masasalidahan ang pagal kan mga BHW, sinurong kan sinabi ng senador ang Senate Bill 2838 o Magna Carta o Barangay Health Workers. Sirarom kan sinabi ng ley dapat na hibaba sa o day mababa sa 3,000 pesos kada bulan ang honorarium kan sarong barangay health workers. Sangunyan na set up may mga barangay health workers na nakaresibi lamang nin 300 pesos o kaya 500 pesos sana na monthly allowance na bako makatao. Sigon sa senador kan magiging batas ang Magna Carta sa barangay health workers makaresibi ang mga inin 10,000 pesos na one-time incentive ang mga BHW na may 15 taon na o sobra pa ang sendang eksperyensya ang health o ang salud ang sa panginot na sektor ang pinagsusulong ni Senador Bongo kasabay digdian malasakit centers na proyekto nangunyan uminabot sa 12 milyon ng Pilipino ang natabangan. Pigdubli po mga tugang kan Department of Education and Vacation Service Credits kan mga pratukdo sa 30 aldaw. Ipinaliwanag kan ahensya na unservice credit kung saan nagtataon nindalan ini sa mga pratukdo na i-offset ang mga absences sa helang o personal na dahilan tanganing mabawi ang bawas sa sweldo sa panahon nin bakasyon. Ang panibagong direktiba nagtaon nin diretso sa presenteng paratokdo na may dai mababa sa sarong taon ng serbisyo. Siring man ang mga bagong hire na paratokdo na pigdesignar sa laog din 4 na bulan pagkatapos kan pagpon kang klase nin 30 dias na mga pwedeng maka-avail kan 30 dias na vacation service credits taon-taon. Apera digdi ang mga bagong paratokdo na mga appointment o ang mga appointment itinao sa nakalihis na 4 na bulan pagkatapos kan pagpon kang klase makakaresibin in 45 aldaw na bakasyon kada taon. Isinulong ni House of Representatives o isinusulong po ni House of Representatives Quad Committee Overall Chairperson asin Surigao del Norte Robert Ace Barbers ang pagbelta kang death penalty sa kapatid pagdangog may kinaraman sa illegal na operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs
pagpabakal nin illegal na droga as in extrajudicial killings katakod kan Duterte War on Drugs campaign. Sa pagdangog kasuhapon, isinulong man ni Barbers ang pangangaipo na amyendra na nagkapirang lay para mapakusog ang laban sa mga kriminal na sindikato. Mapanimbag ang sa indang kasabwat sa gobyerno as in maibalik ang katrangkiluhan as in karahayan sa nasyon. Sa pagdangog, sinabi ni Barbers na nadiskubre kan komite na ang mga pulis garong mga hard killer sa pagresibe nin kwarta katroke kan pagadan sa mga drug suspects. Pagrekomendar man ni Barbers ang pag-amendar sa cybercrime law para masimbagan ang mga isyu kang online gambling, hacking as in investment scams. Siring man ang pag-amendar sa Anti-Money Laundering Act, Revised Corporation Code, Local Government Code, Birth Registration Law, Land Registration Act, pagpapakusog kan Witness Protection Act as in ang leyes na may kinaraman sa pagtaonin visa sa mga dayuhan. Sinabi ni Barbers na ang proposed legislations nagrepresentar sa importanteng lakdang para sa pagbilog nin mas patas as in siguradong futuro kang nasyon. Prioridad ngunya ni Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Acting Director General Brigadier General Nicolas Torre III ang paglapag sa paghahanap kayan nagkapirang pinagunambitan kay ni na dating presidential spokesperson o kasabay si dating presidential spokesperson Harry Roque na may arrest order hali sa House of Representatives. Sa daini nakipagtabangan sa investigasyon sa makan mga kongresista sa Pugo kay bahan man sa iyang lalapagon si dating Bureau of Correction Chief Gerald Bantag na nahampang sa kasong pangagadan sa broadcaster na si Percy Lapid. Maski pighalat pa kay ni ang direktiba kan Philippine National Police sa paagi ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil sa pag-aresto kay Roque, siniguro ni Torren ang kahandaan sa paglapag sa dating opisyal kan gobyerno asin sa mga paghahanap kan lay. Inot nang sinabi ni Torren handa kaning hanapon ang mga may kasalan sa lay maski magtago pa ini sa rarom kandaga arog kang ginibong paghanap kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy. Naging matrayumpo mga tugang ang ginibong test drive sa Samar kansarong stainless jeep na pwedeng magbiyahe sa dagat. Saro sa mga nagtabang para maglataw ang owner type jeep sa dagat. Iyo ang taga Masbate na si Marlon Villanueva. Ginibo sa lawod kang Isabel Leyte ang test drive kanasabing klaseng lunadan na pang pump boat asin may pampalataw na anirarom. Ginibo ini sa pagikan pagtanggal kan transmission asin iba pang piyesa kan lumang jeep. Ang test drive ginibo sa San Juan sa Palo Leyte bago pigbiyahe sa Banwaan kan Isabel kung saan ini pigbalong palatawon kan Disyembre 2023 sigon sa naggibo ka babaloon manindang ibalyo ini sa Camotes Island kapag maliwanag ng kamugtakan kan panahon. Alas 6:27 oras po sa Pilipinas. Bareta sa ibang nasyon, makalipas lang po kay GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa Banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na
gikan tercer distrito. Nonoy Cap Adrian sa tuyang idolo. Adrian sa seda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Cap Ikana. Adrian sa seda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Cap. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apec o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco. Sa inutan sana kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. GB News Express. GB News Express. Mga tugang bareta sa luwaskan Pilipinas, duman sa ibang nasyon, hinagad po ni Palestinian President Mahmoud Abbas sa 193 na miyembro kang United Nations General Assembly na ipapundo ang giyera sa Gaza Strip sa pagultanan ninda kan Israel asin Palestinian militant na Hamas. Sa iyang pagtaram sa UN General Assembly, sinabi kay ini na haros ang bilog na Gaza rinaot na kan Israel. Dakol na mga buhay naman ang nawara dahil sa daing pundo na pag-atake sa kan Israel. Pagkapadagos ang karibukan asin ang bilog na kinaban ang responsable sa nangyari sa tao. Bareta, mga tugang sa negosyo. Business News. Plano ngunyan kan Department of Agriculture na po na implementasyon kan 5 billion pesos na buffer fund sa masunod na taon. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na kamautan kainin na may pabakal ang mga stocks kan mga basic commodities arog kan mga bagas asin karne asin mas baratong kantidad kan
o kada may kakulanganin supply asin manipulasyon kan presyo sa merkado. Aprobado man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nasabing pagtagaman in pundo asin sa endang natumbok kung sa ini koko haon. Dadag pa kainin na dai pa pwedeng sabihon publicly kung sa in koko haon ang pundo para dakul na options pasindang pag-adalan. Health News, mga tugang, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Nakakaraot sa salud ang e-cigarette sigon sa mga health experts sa kinauban. Endang sinabi na ang e-cigarette may tulo sa sinpang maluyan ng negatibong epekto sa salud as in brain development ka mga jóvenes. Sigon sa World Health Organization, ang e-cigarette nagdadara ng nicotine addiction. Sinabi pa kanahensya na ang mga jóvenes na nagagamit ng e-cigarette mas may halangkaw na tsansang manigarilyo sa sendang pagkurang. Advokasya kan WHO ang hashtag commit to quit. Health News from Newsbase, Mardela. Daing iba. Pag-asa DOST, kasabay si Melvin Albuela sa Kamugtakan, Kampanahon. Diyos marhay na pagkagapos sa mga taga DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kang DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Ang tropical depression na si Julian ay na-maintain niyang sa iyang kusok habang ito po ay nagbuhuway pahirap pa tungo sa bahagi ng kadagatan kang sa tuyang nasyon. Asin kasabagong alas 4 kang madaling araw, ang tropical depression na si Julian ay piga-calculum na sa distansyang 400 km east of Papari, Cagayan o nasa distansyang 630 km northeast sirangan kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 18.6 degrees north, 125.4 degrees east. Tagli ang kusog na duros na abot sa 55 km per hour kasi pagbugsukan duros na abot sa 70 km per hour. Naghihiro pa si ring sa sulnupan sa regas na 10 km per hour. Ang tropika, nung niya nakataas man ng bandera sa may bahagi kang Cagayan, tiba ng Babuyan Island at sa eastern portion of Apayao. Ito pong si Bagyong si Julian ay pigalauman po na medyo maluway po ulingon niya na pagka-aldaw habang nagpapasiring po sa may surkang sa tuyang nasyon. As in, pigalauman man na hindi po ay pwede pong niya na pagkaldaw ay medyo mabagal pa at nagre-recurve at ito po hanggang sa agang saldaw ng Domingo. As in, ito po ay pigalauman na pwede magkusog ito tropical storm category. Mantang sa Kabikulan, makaka-experience siya ni Magya mo panganuron sakot sa panganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkilat, pagdaguldol. Ang parosay maluya sagkot sa moderato na hali sa sulnupan sagkot sursulnupan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan magiging banayad sagkot sa moderato ang pagukol. Temperatura pigilauman po 25 sagkot 33 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasubagong alas 5:34 din pagkaga. Kasi masulnop at yan na alas 5:37 din pagkahapon. Ini si Melvin Albuela, reporting line, Alinidi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Mga tugang, iyang pandetalles kan mga drakulang bareta kan aldaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz asin Angel Mostasa dyan sa News Base kan DCGB. Siring man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Endong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Pagbati hali sa presidente kan University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria M. Laura. Sa gabos ng mga Bicolanos, asin devotos kan sa tuyang mahal na ina, gusto kong ipaabot ang pakikisumaro hali sa University of Nueva Cáceres. Maugmang fiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. May her intercession always be our guide and protection. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro!
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light, walking in the light of God. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, oy, balik kita sa programa 16 bago mag alas 6, alas 7 in morning. Mga tugang, good morning po sa mga taga Banyadero, Legazpi City. Yan. Good morning po sa Indogabos. Brown out tabi, ngunyan pong aldaw. Mga tugang sa area kan Washington Feeder 1. Ang mga apektado pong lugar, iyo po ang Sagmin, Sagpon, Barangay Banyo, Bagong Bayan, Ilawod West, Poblasyon, Barangay 14, Barangay 16, mga tugang, Barangay 17, Rizal Street, Ilawod, Barangay 40, Cruzada. Yan, ha? Ang oras po kang brownout, alas 8 nin aga hanggang alas 5 po nin hapon. Yehey! For the family. Alas 5 po nin hapon, tabi 8 a.m. to 5 p.m. Ngunyan tabi yan mga tugang na Sabado. Tapos, sa mga lugar kan, sandali lang ha, sa mga lugar kan Barangay Taisan, diyan po sa north, diyan po sa sa south pala. Diyan po sa south, Taisan, Mariawa, Maslog, Humapon, Bagakay, Bangkiruhan, Imalnod, Bariis, Kagbakong, San Francisco, Buena Vista, tabi Kabugaw. Yan, may burnout man kamo tabi. Poon alas 9 nin aga. Poon po alas 9 nin aga, mga tugang
sagkod alas 5 din hapon. Kasabay pong apektado ang bilog na nito Albay. Asin po mga tugang ang barangay Anislag, Canaro, Mayon, San Ramon, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Nabasan, San Vicente Grande, Buda, Ibaugan sa munisipyo Candaraga. Yan. Kamutabi 9 a.m. to 5 p.m. September 28 and 29. Duang aldaw sa barang diyan sa Muya sa feeder 1 po 8 a.m. to 5 p.m. Sarong aldaw sana. Okay? Oh, relax. Sabado man. Enjoy lang sa daing kuryente. Duwa na muna sa mall. Magtarambay. Yo. Ang mga helang kangatay arog kan fatty liver disease, mga tugang alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pagkaon nin taba, asin pag-inom nin alak, tapos ang kaugbahan kung day ka mo magbabago asin tanganing bog mga tay, kay puan po mga tugang nasabayan po nin protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po sa mga panginot na o kaya ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver na para po sa baskog na atay ang Liver Aid Silimarin Capsule, abakal sa mga panginot na butika nationwide. Quand t'es venu dans la rue inconnue, tu savais pas où t'allais. Bueno. Kasuhapon, mga tugang, pinuunan tabi ang duwang aldaw na pinuunan tabi kasuhapon, mga tugang ang duwang aldaw na Energy Summit. Albay Renewable Energy Summit. Diyan po sa The Oriental Hotels. Pinaghurunan mga tugang kung anong klasing mga renewables energy pamahawan ang pwede po sa probinsya Canalbay. Ang target Canalbay mga tugang sa 2030 puon ngunyan dapat databi 100% na renewable energy, ano? Ang pigagamit na supply nin kuryente sa probinsya Canalbay. Yan, ha? Ang hapot, kaya daw iyan? Kaya ta daw ini? Kaya? Diyan po yan na hapon. Ang programa Tabing Kaya, diyan pong hapon, alas 2, magdangog po kamo, ha? Kaya daw yan, 2004 ngunyan, 2024 ngunyan. 5, 6, 7, 8 tabi. Mga tugang, more or less, mga 6 years na sana na mai-transform ang Albay, mga tugang sa pagiging 100% renewable energy. Ano pang renewable energy? Iyan baga na nga nagagamit ka kan windmill, nagagamit ka ngaya kan solar energy. Nakulo na klase iyan na hydro. Sa pag-generate ng kuryente. Dakulo niyan na klase, mga tugang tabi. Pero sa Albay da, ang feasible digdi, windmill. Budaya na, windmill, tabi, ang nailing na pwede digdi, tangani makagenerate kita ng kuryente. Ayan po ang ambisyon, pangaturugan, mga tugang digdi sa probinsya Canalbay. Pagkatapos ng Philippine Movement for Climate Justice sa tabang kang gobyerno probinsyal, magkaigwan ng kasunduan ng Albay Databi i-transform ang satuyang kuryente from fossil fuel going to pasisiring po mga tugang sa pigaapod na
renewable energy. Anong ang advantage ka? Number 1, malinig ang kuryente. Dahil pong damage da sa kapalibutan. Number 2, barato. Yeah. Number 3, mas accessible mga tugang sa gabos. Anong mangyari sa Aleco kung yaon iyan? Yan pong mga pasilidad kan Aleco, magagamit tamang garay databi. Kasi siyempre, saan mo para gihon ng kuryente? Kurigwa na kikadakol na mga solar farm, salbay, asin iba pa. Akong iyo, ngunya nang hapot, kaya daw ini sa laog ng 6 na taon, mga tugang na target na ini na 2030, by 2030, dapat databi 100% kita na magagamit ng kuryente hali dyan sa pagiging green environment kanalbay. Yan. Aramon ta daw mga tugang ang report ni Joshua Bino kung kaya ini mga tugang na sunodon as in ma-implementar sa masunod mga tugang na tao. I mean, pon ngunyan, bata baga next year basic kita. 2025 elections. Kaya daw sa 2030. Joshua, good morning Joshua. Yes. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay sa dagdag niya tong balita. We are cautiously confident ini ang simbag tabi VP ni Albay Governor Attorney Edsel Grex Lagman kan mapot kan DCGB News kon gura no ka confident ang provincial government ng Albay na pag-abot kan taong 2030 talagang maabot kan probinsya kan Albay ang 100% renewable energy. Sigun kay Governor Lagman, cautiously confident siya dahil sa pagsabi na bago pa sa naman ang siring na lakdang. Sigun sa gobernador, it takes a lot of planning. Asin kay puwan talagang makapagkumbinsir nin mga investors na yuan mamumuhunan digdi sa probinsya kan Albay para suportaran ang nasabi ng programa proyekto na renewable energy o pigapod na RE digdi sa bilog na probinsya. Sigun kay Gobernador Lagman, quite ambitious ito tabi BPN ring timeline o kaya target na 2030. Alagad sigun sa iya, tutuan ang may mapunan kung kaya nabilog ining Albay Renewable Energy and Investment Summit. Nagbubutwa nga ni nasa Ururon kasuhapon sa first day kan summit na kumbaga tabi BP Henry dakulan kay puan trabahohon, dakulan mga steps na kay puan gibuhon. Kung at least itong aktibidad na pinunan kasudma, one big step na pasiring sa goal na 100% renewable energy pagabot kang 2030. Sigun kay Gobernador, the time is now. Ininaan na tamang oras, tamang panahon para punan ang siring na proyekto. Dahil ang tasigun sa iya kung matatandaan, ka nakaaging Oktubre 2023, nagdeklarar siya sa probinsya kan Albay nin state of climate emergency. Kung sa'y nakatindir pa siya kayto sa Dubai, asin duman pinagurunan ang mga paagi para mamitigaran ang epekto kan climate change, asin ang mga bagay-bagay kung paano makalaog sa renewable energy. Sigun kay Lagman, Albay should take the lead. Gusto niyang digdi ini mapunan man. Tabi BP Henry sa mapunan man ini digdi sa probinsya kan Albay. Alagad sa press conference man kasuhapon, saro sa naging kaputan kung ano ang magiging proteksyon kan provincial government sa mga Albayano, sa mga residente in kaso maglaog na talaga kita sa renewable energy na sources ng kuryente alimbawa. Sigun sa gobernador, asigurar kay ni na wara nin ma-displace, wara nin maapektaran na mga residente in kaso magkaigwana, magbugtak na nin mga wind farm o kaya solar farms. Sigun kay Gobernador, primary concern pag nagkaagnanin mga solar as in wind farms, iyo ang kapakanan kan mga residentes. Sa eksaktong pahayag kan Gobernador, we have to make sure that no one will be displaced. Kung kaya ang plano
mag-attract nin mga drakulang mga daga sa mga pamilya. Alagad kay puan siguro na wala nin mga formal and informal settlers na maapektaran. May nababanggit ang Gobernador BP Henry sarong property sa 3rd District kan Albay na yun pwedeng o kumbaga potensyal na maging binyo sa pag-develop nin solar farm. And upon clearing, checking, wala man nin maapektaran ng mga residente tabi BP. Ngunyan, ang napot, pagkatapos kay ning Renewable Energy and Investment Summit, ano na ang masunod na lakbay kan provincial government para maabot ang target by year 2030? Ang simbag kan gobernador, kay tuhan, may pasar ini bilang sarong ordinansa. Tangani na biping ma-institutionalize. Pasigun sa iya, kung day ni maipasar, mailaog bilang sarong ordinansa, gano'n man sa nangaini polisiya, nawara nin harong. Kung kaya kay po nining ma-institutionalize, tangali na talagang marilisar na 100% RE kita pag-abot kang year 2030. Ngunyan, sa inisyal na dalagan kan summit, primerong aldaw kasuhapon, maugmaan na gobernador, dahil tayo sa inisyal niyang assessment, maugma siyang nahiling na ang mga investors, participative, and sigun sa iya, very excited. Kasuhapon kaya, pag-abot kan gobernador, may message yun kauron sa mga investors na may mga foreign nationals kay BP na nag-attender kasuhapon, naghapot nin mga queries mo nila, pag-abot sa lado kan pagninegosyo, parte na iyan tabi BP Henry and nahiling ni Lagman, so excitement kan mga bisita ta na potential na mag-invest at mamuhunan digdi sa probinsya kan Albay pag-abot sa renewable energy. Ngunyan, sa entrevista kan DCGB News kay Presidente pamayo kan Albay Chamber of Commerce and Industry o ACCI, iyan ang lado kan pagninegosyo digdi grupo kan mga nagdinegosyo digdi sa probinsya kan Albay. Ang sulamenteng naging pangapunan niya, iyo ang bilog na pagsuporta sa nasabing proyekto. Sa pagsabi na ang masyanong proyekto garo no man iyan kagayon, dahil man marirealisar, dahil man magiging matrayumpo, kung dahil susuportaran. Nakahiling man siya nin advantage kay ni, pag-abot sa lado kan pagninegosyo tabi BP Henry. Saro sa naging pangapudan ni Madam Rosemary Quintoray ang pamayo kan ACCI, pagkasaro kan mga political leaders. Dahil tabi BP ang sigun sa iya nahiling niya challenge digdi sa probinsya kan Albay sigun sa iya eksaktong pahayag digdi sa Legazpi, digdi sa probinsya kan Albay, dakul ang mga resources, dakul ang potensyal, dakula ang potensyal. Alagad, dahil man mapapenetrate marahay, kung siriblag ang mga leaders, sigun sa iyo tabi BP Henry, kamus ngayang mga politiko matitibay. Baday ka man maililihir sa pwesto, kung wala ka lamang din aram sa maskanong bagay, kung kayaan pangapudan niya, pagkasaro kan mga leaders, tangali nang ma-achieve talaga ining proyektong ini, renewable energy sa probinsya ng Albay. Sabi nga rin, piguduunan, the time is now. And sa lahat naman BP kan elektrisidad, nagbubutwa sa Ororon na inian saro sa posibleng maging dalan para sa mas barato na presyo kan kuryente mas barato ini kumpara sa mga imported na fossil fuel. Ang hadit ko lang didi sa bagay, hilingon ta na lang. Si Sen Maga ng gobernador sa 2025. Kaya ang kaipuan digda BP. Kung sugawa na duman ang gobernador, nasa linya niya man ini na programang ini, garo sigurado yan. Diba? Alat-alat ng tapta. Aram mo, election, ang gabos na mga politiko, may kanya-kanyang agenda yan eh. Diba? Tama yan na BP, nabanggit yan naman si Ma'am Rose nang kay Puan talaga ngunyan tungkol sa programang ini, ang mga politiko o ang elected officials dapat magkasararo para makamita ini na
pagiging 100% na magamit kita kang enerhiya na ini hali sa inipigapod na renewables, no? Sa 2020, sa 2030. Actually, si Ma'am Rose. Ha? The Honorable Rose Ray, mabuhay. Correct. May punto siya duman. Sabi niya, Maray ang punto niya duman. kaya puwan na talagang maging maisog ang approach. Yeah. Sabi nga ni, kaya puwan talaga ang arog kayo ng lakdang. Ito biting nabanggit mo, kung bagaan simbag dyan, kaya puwan nining maisalay, maging ordinansa, ma-institutionalize, para magduro-diretso, mag-ano man ang... Hanggang ko niya, dahil pakitang batas, dahil pakitang ordinansa, nakalusot na sanggod ang panalawigan? Katapos kay ni BPN Ring Summit, sabi ni Gov. Grex Lagman, iyon ang next step, ma-institutionalize. Nakabitin andyan sa sanggod ang panlalawigan, Yan sana. Okay. Alas 7 na pala. Gary, iba naman. Okay, alas 7 na. Dapat talaga may igwang ilihidong opisyal dyan na may conviction para sa mga aruganing advokasya. Takumakuman uyon sa maski ang tao nagtataram, nagbuboses na indang pwedeng direksyon, pagbako uyon sa indang gusto, dahil kiminahiro na elected official. Okay? O panahon na talaga, the time is now. Honorable Henry M. Excuse me po. Okay. Okay, Taribiti. Yan nagdag na istorya. Sumadayan ka na inotnal daw ka na aktibidad duman sa Oriental. Totoo naman. Mamaya ulit. Totoo naman. Apera kang gustong ko naman. The best, may pagkaon na libre. Puton? Ha? May puton? Yung nga ni, maliputon nun, salbatan na. Anyway, ayong araw man, magtagatudtod ka na ka. Pag naramdaman ko ang pag-ibig niya, magtagatudtod ka na kan mga malipot na lugar. Ha? Malay mo pagdating ng panahon, makakapunta ka sa isang malamig na lugar. Opo. Diba? Opo. Sana mangyari. At yan ay aking idinadalangin. King ako rin. Sa bagay, tud ka man sa mga tulot-tulosan ng oras na malipot na lugar. Pero ando dumanon ta, halauig na malipot na lugar. Okay? Okay. Thank you, Joshua, DCGB. Mga tugang Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga sa programang Morning Hirit. Mabalik po kita 7:30 sa programang Radyo Klinika. Mga tugang, abangan nindo, may doktor kitang bisita taod-taod lang, sandali lang ta. Kasi nga na iso doktor kong bisita taod-taod. Madali lang ha, bago kita magpaaram ta. Abangan po nindo. Guest ko po taod-taod si Doktor. Sandali lang. Yung mapagalon sa ito. Doktor madali lang ha. Naguluyan na talaga kita. Ano nga nito? Ay. Sige nga na, isukauron ko. Madali lang. Ito. Si Doktor Marla Litam. Yan ha. Dr. Marla Litam. Iyo po sa tuyang guest later lang. And tod po, abangan nindo ang samoy at tabing magiging tema digdi po sa tuya na programa. Dahil ko itarampara, tod magantabay ka mo. Salamat, kanserong pagantabay. Goodbye, mabuhay. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta.